Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriani Tuhata dengan saha porsiaun di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, hatani Tuhata jamita dihita di minggu pasiahon dung hasitolusadon sian buku Kolose biddutolu ayat 22 sahatu ayat 25 hujahama dihita paiti hutamuma di bagas rohamuna ganup hamu. Hamu akka anak somang oloi hamuma akka iduk muna na ditanoon di nasaluhutna. Unang ma pangoloi di mata hamu songon na mabuat rohani jolma marbulus ni rohama sian biar ni roha mida Tuhani. Siar rohamuna ma ulahamuna sasibahenumuna songon natu Tuhani idada tujolma. Ingot hamuma siat Tuhanido jalo omuna siteanoni balos ni Tuhan Kristusima oloi hamu. Ay na mangulahon hageduhon porsanon nado naniulanay so adong masa parnida-nidaon ni buhi songonima hatani turpuki dihamu akadongan opat ayat do turpukon alai opat tali ditaringoti goarni Tuhani. Sian biar miniroha mida Tuhani. Sibahenom muna songon natu Tuhani. Balos ni Tuhan Kristus. Buasa songoni pedek ni turpuki. Alai pola diparulakon goarni Tuhani di bagasan Yesus songoni jut-jutna. Mengapa nama Tuhan di dalam Yesus harus diulang-ulang seperti itu? Apa yang melatar belakangi? Ahadonan yang dohonon ni Apostel Paulus imana pola diparulak-ulakon goarni Tuhani. Molo adong hatamuna diparulak-ulakok kamu tuyanakon manang tudongan totuna adong do disi naikon macai peting ahadui hamo kadongan hurian itu hatta di hati hai nunga masa namargoar sinkretisme pencampur adukan ajaran agama adong na mengutip ajaran Hajahudion imanani goari Judais. Adong na mengutip pengajaran filsafat namasa hati hai di Yunani. Adong na mengutip istilah-istilah akaportibi namasa hati hai. Saihera nasumani di dok rohanasida molo di padomu-domu tuha porseaon di bagasan Yesus Kristus. Alani roh Paulus mangodolhon Mose keutamaan ni debata di bagasan Kristus. Dia mengatasi segala ilmu dan segala kuasa. Dang pola adong tabahonot tatusi, dang pola adong sinkron honot tatusi, dang pola adong ikop padomu-domu tatusi. Paulus mengatakan, bagi orang percaya keutamaan Tuhan di dalam Yesus Kristus itu final. Hamok kadongan ditikiope masai honado turpukon.
Di tikyope hita tergoda do, adong nau belga sian Jesus to hatai. Bolo marmasalah keluarga ni halak karisten nuaingon, ngalau tu motivator, lau tu psikolog, lau tu kedokteran, unang-unang lau tu datu. Dang selesai be masalah di bait tu hatai, di bait Jesus. Adong masalah di parkarejuan, dang tutu hatai hita mengadu-adu. Ada kekuatan lain yang kita anggap bisa menyelesaikannya. Alani kitalah yang tergoda akan sinkretisme itu sekarang. Ngamorot noaing huaso ni debata di bahen na lebih mempercayai psikolog. Nunga morot noaing huasa ni debata tu halak na lebih mempercayai sosiolog. Songoni tabereng madiwe ai jempol toludo molo adong hatani motivator diteruskan akadongan alai molo hatani debata dang pola ta komentari noni. Semua sekarang banyak perubahan. Alani jamitan Pauluson sangat relevan bagi kita sekarang. Bapak Ibu saudara-saudaraku, apakah firman Tuhan masih yang terutama dalam hidupmu? Jangan-jangan yang terutama dalam hidup kita sudah bisnis, saham, arisan. Hatani debata pina terutama. Puasa masuk kita tu gereja mitor paltak silangot di bain. Itu himbauan, utamakan Tuhan dalam hidupmu. Mengapa dalam setiap menara gereja mengerucut di atas salib? Walau sebesar apapun badan gereja, tetapi dia mengerucut di atas salib. Biarlah kami besar, tetapi kami tetap mengerucut di dalam Tuhan melalui Yesus Kristus. Itu lambang ni gereja. Mengapa selalu ada palas-palas menara dan dia mengerucut? Tasukum mahita nuaing. Yang pertama dan terutama do pehata ni debata dihita dingoluta. Ngagudang pergeserani. Ngagudang pergeserani. Molo adong jamita dang ibena terutama, dang adong jempol tusi. Tetapi molo adong kata-kata mutiara manangupasa upama bodo gambar tepuk tangan jempol 105. Imajolo rupani respon sederhana. Hamok kadongan dalam konteks surat Kolose, Paulus menyarankan kepada orang Kristen di hati-hati gereja na parjolo hurian itu hatta mayoritas halak Kristen berlatar belakang budak do, berlatar belakang hamba, dan piga pemilik usaha, dan piga pemilik modal, dan piga songon si Priscilla Aquila, dan piga songon si Lydia Parhain Hasubba. Mayoritas adalah hamba budak. Alani di huriana parjolo par mingguon di jam 5 pagi do. Molo daung di jam 10 malam alania ha. Karena setelah jam 6 pagi mereka harus bekerja pada tuannya. Alani do naung hebat do hita noengon kita bisa memilih jam berapapun kita bergereja. Sejarah mula-mula mencatatkan karena mayoritas orang Kristen adalah budak. Alani luar biasa do semangat peribadahan mereka. Jam 4 pagi, jam 5 pagi, bahkan harus malam. Karena mereka menyelesaikan dulu pekerjaan di tempat tuannya. Alani boy majolo hita merenung bahwa ada tutu kehebatan Kristen mula-mula dibandingkan dengan kehebatan kita sekarang. Apakah Kristus Tuhan sudah utama dalam hidup kita? Moladong na alo tu pikirat tadi parhuriot tanuaing
gampang doh kita marungut-ungut. Apakah Kristus sudah utama? Nang pesongoni hamaolon ni halakaristen na parjoloi di parkarijuan di jam kerja di dok Paulus de petunasida oloi hamuma tuan muna songon pangoloi muna di Kristusi. Karena itu ukurannya adalah Kristus, bukan jam kerja. Dang SOP na pinamasa ni jolma ukurannya adalah ketaatan kepada Tuhan. Itu dok Paulus. Alani final, segala sesuatu pekerjaan diukur dengan bagaimana keterhubungan kita dengan Tuhan. Alani hamok kadongan setuju doh kita, moladok kepengta. Mari kita ukur. Tapak kedoi gabe hataridan ni pangoloyut tatu di bata. Moladong karijutta manang pemimpin kita, manang manajer kita. Manang apa yang karijutta. Boydoi diukur taulahon dengan rasa takut kepada Tuhan. Sebagai ibu rumah tangga, bodoh diukuri aka inanami mangulahoni sebagai rasa takut kepada Tuhan. Sebagai suami hitau nakabawa, bodoh diukur taulahoni sebagai rasa takut kepada Tuhan mangulahosa. Paulus menyarankan itu kepada jemaat Kolose. Segala sesuatu yang kamu lakukan, mari ukur dengan firman Tuhan. Molo parkarijo ho, molo budak ko, pangoloyom mutu de batabain ukuranmu. Itu sarannya. Nani hamak kadongan. Sangat kontekstual dono yang jami tautu hita. Mari kita lihat dalam mengerjakan sesuatu pekerjaan kita. Sotung membuat-buat roh hadu hita mengulahoni asa diberek kalak songon narajin. Manang terdapat modokodok songon na dipoda na kaning. Merguru mahamu tu porkis ninna. Dang meilai ba molo gabi disuruh merguru tu porkis. Hape setadok manusia adalah mahkota ciptaan Tuhan. Alai disuruh iba merguru tu porkis. Karena itu hai pemalas, malulah. Alai salah dotong molo paulahu. Adong dora istilah ni workaholic. Orang yang gila kerja. Holan nakarejo, halak batak peadong do workaholic na. Ula paulahu disoluk deba tongan ijabuin na. Bekerja saja. Ujungnya dirayu hala inat tanah. Hati-hati. Hati-hati akka pekerja keras. Unang kolong roham tu karijomi daripada tutongan ibagasmu. Itu istilah workaholic nak kaning. Sehulat tu karijonai rohana. Buidoi tutu. Dengkat do molo tu karijoni bai rohani ba. Molo hala katong nadong target na. Ikol lunas apartemenna, ikol lunas mobilna. Alani dibereng adong kesempatan harus bekerja keras. Itu baik. Alai molo gabe swadong do holong ni roha tu inataniba daong holong roha tu arisan niba dang adong holong ni roha tu parsau tahun gabe holak karijo terus. Saya rasa jika diukur dengan firman Tuhan itu juga kesalahan. Bohado mengkeseimbangkan ini. Asa seimbang karejo, santai, kasih sayang. Paulus mengatakan, ukurlah dengan firman Tuhan. Ukurlah dengan Kristus. Kristus juga mengajari murid-muridnya, dia sangat serius. Alai Kristus juga memiliki waktu untuk berdoa bagi dirinya sendiri. Kristus juga punya waktu untuk membantu bapaknya Yusuf bertukang kayu. Kristus juga punya waktu untuk datang di Galilea bertemu dengan nelayan. Mararisat doi bana di sipa Jepang dohot dengan nama gudang. Alani ukur dohot Kristus nina Paulus. Hamak kadongan. Saudara-saudara mahasiswa.
kalaupun Anda giat kuliah, menimba ilmu sampai ke negeri Cina, jangan sampai lupakan Kristus Tuhanmu. Ukurlah dengan Kristus bagaimana giatnya kamu berkuliah. Adik-adik pelajar juga yang mengikuti ibadah ini, amanami nanami molo pekarejo ho diusahami di swasta, di pemerintahan. Ukurlah dengan ukuran Tuhan, dengan firman-Nya. Mola dong hasilna tu dia de beko. Hama kadongan ima didok Paulus tu halak Kolose. Mola diulah hamu pe ulah muna unang membuat rohani tuamu, unang asa si panggaron, unang asa dipuji halak. Alai ingot ma Yesus ula-ulamu songon pilihanmu tu Tuhani sebagai persembahan kepada Tuhan. Unang ala membuat roha, unang ala na asing. Lani hurian itu hatta, ahape ulauta. Mari kita melakukannya seperti untuk Tuhan. Seperti untuk Tuhan. Menjadi suami, kita melakukannya untuk Tuhan. Menjadi istri, kita melakukannya untuk Tuhan. Setia. Menjadi anak, kita melakukannya untuk Tuhan. Bekerja untuk Tuhan. Di Bibel tai, orang yang terpuji dalam pekerjaannya bukan manajer, bukan raja, bukan pendeta, bukan sintua. Suradong di Bibel muna di bangku munai naing buka hamu majolo keluaran 31 ayat 2 Musa 31 ayat akan arikot mamuji debata gabe goktod dini debata ibana mengulahoni Alkitab memuji dia. Alani hamu kadongan dalam Alkitab bukan pekerjaan besar yang dipenuhi roh, pekerjaan yang dianggap dunia kecil, yaitu pengrajin. Organis, silahkan puji Tuhan dengan organismu, bejalel seperti itu. Pemusik, puji Tuhan dengan keahlianmu, bejalel seperti itu. Lani moladong keahliata, olahraga AHP, gunakan untuk memuji Tuhan. Nagudang dohalak keahlian nagabe menyombongkan diri, gabilam kecil Tuhan di mana. Banyak orang punya keahlian, membuatnya semakin jauh dari Tuhan. Kitab Keluaran tentang bejalel mencatatkan, adong keahlian di mana, adong talenta di mana, adong hamurauna, tetapi itu menjadi mendekatkannya kepada Tuhan. Lani hamu kadungan, aha mana dimiliki hamu, gabe mabaik kamu, gabe dau siap debatan waing. Hentikan. Apapun yang kita miliki, hendaknya itu mendekatkan kita kepada Tuhan. Muladong mobil mudisi, lam mabuah ko may hatop tu garijon, lam jonok tu debata. Mabuah anak kom lam hatop tu garijon, mabuat tetanggam lam hatop tu garijon. Muladong sepeda motor mudisi, dang terlambat behor tu garija, lam hatop, lampas tepat waktu. Adong hempot disi, lam gudang holong niroha bui tabur honon, sebar honon. Apapun yang kita miliki seharusnya membantu kita semakin dekat kepada Tuhan. Ido dipangido Paulus tu halak Kolose. Sungguh dia pepar nguluam munang hamba ho nuaing. Apapun yang kamu miliki, gunakan untuk mendekatkanmu kepada Tuhan. Pandemi, kesulitan bagi kita, ini mendekatkan kita kepada Tuhan. Pajonokok kita tu debat ado. Mau lihat emang rohitan waing disot.
lopi tanganmu, tangyako keluargam sudi, tangyako musuhmu, dinahudul koy na ngamang dihudulami, tangyako musuh, tangyako dongamu, tangyako pimpinami, tangyako poparami, tangyako sudi, tangyako kamu na kami. Pandemi harus mendekatkan kita kepada Tuhan lebih dari yang biasa. Si lehon-lehon ni debata na tuhita iko pakyota doi lahu lambagas manada debata lahu lambagas marsaur dot debata ido pikiran ni Paulus tuhala Kolose unang justru na asing tak kejar-kejar. HP na nilehon nilebata na tuhita dang tapakke. Jangan kita menjadi sinkretisme. Taparrohahum maya manginang. Pandemi, setiap orang percaya semakin gaul, semakin dekat, semakin akrab dengan Tuhan. Dan setiap orang kita yang percaya harus juga semakin akrab, semakin kuat. Taulahuma sudeu lauta taddani jonok tatu debata taddani solhot tatu debata. Idia pehamu karejo, idia pehamu laun ingot tamu sadadala doi solhot doa tu debata. Berkendara solhot doa tu debata, martukang solhot doa tu debata, mengetik solhot doa tu debata. Saya sungguh dekat dengan Tuhan. Amin. Mau lihat Tuhan, tungpar gugui mahami lahu makongoluhon keutamaan ni Tuhan di bagasan Yesus Kristus di ngolu namiwi. Dang parbinoto aportibi, dang hagugu aportibi, dang habisuhon ni portibi. Tuhan di dalam Yesus, ima ukuran ni parngulun nami, jala solhot tusido kami, gabi puji-pujian di Roma sude nahulahami patau pargogoi dongani pasu-pasu mahami huriam mangulahoni elekonon nami man atau hamalumon dia kadongan nami ruas ni huriam na di bagasan perawatan ala parsahitonna sahatu minggu sadarion amanami DP si majutak wiktulu nunga di bagasna dirawat. Inanami porumanulang keluarga situa siringo-ringo wikopat nunga dirawat di bagasna. Nyonya marpaung borsi haloho wikopat di rumah sakit Polri. Inanami boru aritonang keluarga situa DB Simajutak wikopat di bagasna. Amanami Daniel Simbolon, songonina nami Borugultom, Nyonya Daniel Simbolon, Bapak dan Ibu Beatrice. Na perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Cilengsi ala tartuk-tuk mar sepeda motor. Nyonya si haloho boru hutasoit wik 5 di bagasna. Inanami boru nainggolan keluarga deha Sipahutar wik onom persiapan operasi di Rumah Sakit Halim. Imadongan nami na bolas huguari hami guarna sida di bagasan perawatan dohot mangarade lahu operasi. Tuhan namang nabasa. Khodomual ni hahipason. Khodomual ni pangurupio dohot gugu. Tungurupi mana sida akan nahu haholongi hami dapat hamalumon dapat gugu. Nama pahelas rohana sida las rohani hami huriam asiroham. Apu 5 keluarga
manurung borusitorus di parmoding ni nanami situa Victoria borusitorus naung di pataru keluarga bakena tuhuta jala perdalanan mulak nasida tu pangarat tuanon tu Jakarta Bekasi pataru manasida sonang asimarohan mulak mahami tokinari tu bagas namibe ramoti mahami Tuhan di hari naib baru, di minggu naib baru. Saya luas mahami hipas selamat sian COVID 10 sia. Jalai konulah honon nami do ulaun nami be. Nagabe pelian nami pamujion nami di kuarmu. Alani saya jagai mahami Tuhan monang jala sonang. Songonima akau usaho ni ruas ni huriamon di pamareta di swasta usaho na sadiri nangaka supir nangaka ojek gojek par tiga par bengkel par tempel ban mahasiswa nang pelajar pe pature masude monang sonang ditongani COVID 10 sion na pinamasa new normal urupi ma Tuhan tuhodohai maporus ho mahu pangasahok kami pataru maruas ni huriam na manguduti parmingguan na mangihut depian non sonang marhiti Yesus Kristus Tuhan nami asimaroham dihami amin.